County Assembly ya Nyamira. I think ntwabwate chitauntaungu kare twachagite kuringana n'uria twabegete buno mu speaker kuringana n'iri chiko County Assembly egasi yaye no gukora oversight yani kumurikanga inki executive egakora chibesa chiri ngotumeka chire boronge so nakare mogokora egasi iyo rasimo mutware mutenerio ino oitokorwa mu speaker okubaranga nakimogokora egasi so korumu na twagasoete tukanyoranga oyo twabegete muno mutenerio ito andake nande igakare kubwatirana korumu ino bona kare tokokora gasi ito tonyora ntubwati gusibore tonyora tokoboria ibintu bitutete kobori twanyora ndaka osoire gati otangire so tokaroranga timu ye timu gwaka mupira nande mubwate golikiba yaino ose captain yaino nande karonga muino yagenda nande yachiko wage sie timu iriende so tokaroranga teka babuya nalio twatsaite tinga nigo togo chencho borai nande toga chencho borai I think to chencho borai na bokororanga County Assembly rombiere nande nere very active and mo speaker munyo yoko kutati asinyabaro na inche mno mokonyo ye otoro chenga le rombi yatoko gendi gashi tumbi yatokora no nye bitango bike biko bao of course yakare kare mutabwati oberani obuyakurwa assembly na buji executive yakare mu tariko nyora bintu bibino bigo kore gasibia no bono ngwete tokora ramikanga no ne mesara iteko nyoru kosi County Assembly yoma teteri independent lazima umugaba nabasainiri mu maya kwa gwesende onsi gochi assembly so na boko nyoranga obolege unko babure ekere mutara sainiri guchibese icho bitingunya gusaba turenga president yaito William Samoei Ruto na tebetenga County Assemblies chibe independent ekere ntukunya kogenda twanya gutuka maso mugabana ngato eba ko musaru ito so na bego ikaya konga orozo nya magendro ka okonga ali chibese chaba na injita bwende gocha no musaru ito turi gokonga